Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат, эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Республиканы ичинде болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Тёбен Марада белгили джигит уланыбыз, лётчик-испытатель Чотчаланы Дахирни джашы Борисни школ къабыргъасына мемориал къангазын такъдыла. Къарачай театрны артистлери джангы сезонларын башлай, Чапай элни Джарыкълыкъ юйюнде Эбзеланы Шахарбийни «Хамамны директору» деген пьесасын музыкал комедия этип кёргюздюле. Джылдан джылгъа Домбайгъа солургъа келгенлени саны кёпден кёп болуп барады. Аны ариулугъуна джангы ишленнген къонакъ юйле да айбатлыкъ саладыла. Халкъыбызны атына кесини джигитлиги бла сый-махтау келтирген лётчик-испытатель, космонавтланы тизимине джазылгъан Чотчаланы Дахирни джашы Борисни кеси окъуп кетген Тёбен Мара школгъа мемориал къангазын салдыла. Анда Чотчаланы Ахмат да болгъанды. Тёбен Мара школну арбазына алгъын джыллада мында окъуп, билим алып кетген джашла бла къызла джыйылгъандыла. Ала бюгюн кеслерини тенглери, лётчик джаш Чотчаланы Борисни эслерине тюшюре, аны этген джигитлигине сый бере сёлешдиле. Школну директору Къочхарланы Казбек аны джигитлиги джаш тёлюге юлгюдю деди. Хар школ кесини сохталары бла кютемленеди. Биз да мында окъуп, бу школну бошап кетген кёп къызла бла джашланы иги хапарларын эшитсек, джюрегибиз къууанады. 44 джыл болду бизни окъуучубуз Красноводск шахарда кесини самолёту бла джигитлик этгенине. Алай а джылла кетгенликге, быллай джашланы этген ишлери ёмюрлеге да унутулмаз деп акъылыма келеди. Ёсюп келген джаш тёлю быллай джигитлерибизни хаманда эсге алып, ала сабийлеге эм джамагъатха юлгю болуп турурла деп толу ышанама. Школда Юнармия отряд къуралгъанлы бери 2 джылны ичинде лётчик Чотчаланы Борисни атын джюрютюр ючюн кёп сынаулладан излеу ишлени юсю бла ётгендиле. Бюгюн школну директору Юнармия отряд анга тыйыншлы болгъанын билдире знакла берди. Элде болгъанын унутмазча, не зат этгенлерин унутмазча, быллай отряд этгенбиз, юнармейский. Поддерживать этерча дальше историябызны. И дальше продолжать этерикбиз быллай затланы. Барыбыз да иги окъуйбуз. Бизни элибизде, ну, джерибизде неме этген лётчикни атын унутмай, хаманда джюрютюп, эсибизде тутарыкъбыз. Чотчаланы Борис 1950-чи джыл Къазахстанда туугъанды. Андан бери къайтып келгенден сора Тёбен Мара элни 7 джыллыкъ школунда окъугъанды, орта билимни уа Къарачай шахарда алгъанды. Борис гитчелигинден да иги окъугъанды, кеси да таулу джаш, кёкге учуннган джашладан болгъанды. Аны бла бирге окъугъан, бюгюн да школда устаз болуп ишлеген бла ушакъ этебиз. Школда кесин да кёргюзтюп, иги да окъуп, айтхан сёзюне ие болгъан, мураты толгъан, мен лётчик боллукъма, мен космонавт отрядха барлыкъма деген джашны кёзюм бла кёрген ол болгъан. Къарачай халкъ кёчгюнчюлюкден ызына къайтханны заманында аскер училищеге къой эсенг, институтлагъа да репрессиягъа тюшген миллетни келечиси деп сайлап алгъандыла. Чотчаланы Борисни саулугъу кючлю болгъаны бла бирге, школну айырмагъа бошагъаны, экзаменлени иги бергени бла конкурсдан ётгенди. Армавирде лётчиклени хазырлагъан училищеге кирип, анда джашланы арасында иги окъууу бла, ариу халиси бла тири джашны сыйы уллу болады. Окъууну бошап, лётчик усталыкъ алгъандан сора Красноводск шахаргъа къуллукъ этерге кетеди. Джангы аскер самолётланы сынауда кёп джетишимле этеди. Ай медет, быллай джерде чырмаула да кёп боладыла. 1976-чы джыл 7-чи январда Борис ахыр кере кёкге учады. Ол къралына, ата джуртуна берген антына кертилей къалады. Кёп сабий гитчелигинден башлайды лётчик болургъа, кёкде учаргъа, кёкден джерге къараргъа. Мен да аланы биридим, а Борис а тюз сабий заманындан биринчи классха барып тебирегенлей, ол акъылны алып, лётчик болургъа излеп тургъанды. Бек лётчикге кирген да бек къыйынды. Кёп комиссияны ётерге керексе, бек билиминг да болургъа керекди, саулугъунг да болургъа керекди. Лётчиклеге тамам джигитлери бар, ала да, аланы бири бизни Борисибизди, Чотчаев Борис. Хайыркъызланы Рамазан да лётчиклени хазырлагъан училищеде окъуп, аскер къуллугъун тындыргъанды. Кёп кере кёкден джерге къарап, джуртубузну ариулугъун кёргенди. Борис Аскер къуллугъун этген заманда аны юйде, Тёбен Марада анасы, эгечлери сакълагъандыла. Бюгюн да келликди деп сакълагъанла бардыла. Махтау къагъытлары да келип турдула андан, командование. «Спасибо за воспитание такого сына», — деп, анама поздравительный немеле келип турду. Экисине да. Халкъыбызны джигит уланы, аскер къуллугъуна ата джуртуна кертилей къалгъан Чотчаланы Бориске джыйылгъан халкъ уллу сый-махтау бердиле. Школну устазы да, директору да болуп кёп джылланы ишлеген Хапаланы Асхат Марадан чыкъгъан лётчиклени джыйышдырып суратла этгенди. Бориске да салгъанды аллай. Аланы да джашау джоллары ёсюп келген джаш тёлюге юлгюдю. Чотчаланы Ахмат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, энди уа сизни хауа болумуну юсюнден бериуге къараргъа чакъырабыз. Къачхы кюнле бошала баргъаны бла, сууукъла джууукълаша келедиле. Орта терге бла республиканы джеринде кюндюз 5-6 градус джылылыкъ сакъланса да, кечеле 1-2 градусха дери тюшгендиле. Тау районлада уа бюгюн къар джауады, кюндюз 2-3 градус сууукълукъ боллукъду. Кече уа андан да сууукъду, 5-7 градусха дери тёбен тюшерикди. Черкесск шахарда кюн булутлу болса да, 5-6 градус джылылыкъ сакъланып, джангур аз-аз себелей турлукъду. Кечегиде хауа 1-2 градусха дери тюшюп, сууукъ боллукъду. Быллай хауа болум ыйыкъны аягъына дери сакъланныкъды. В честь 30-летия мы подготовили для вас специальное предложение. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,9% годовых в Минбанке. Меньше платёж, больше поводов для радости. Московский индустриальный банк. Саулай дунияны эм ариу джерлерини бири Домбайды. Джылдан джылгъа ол ариудан ариу бола, джарашдырыла барады. Халкечланы Зумрат андан хапар айтады. Таза хауасы, ариу табигъаты болгъан, белгили саулай дуниягъа атын айтдыргъан курорт Домбай эшиклерин келген къонакълагъа ачады. Республикабызны ариу джерлери кёпдюле. Табигъатыны ариулугъундан сора да дарман ханслары, башлары кёкге джетген мийик таулары келген къонакъланы кеслерине тартадыла. Къаяладан акъгъан таза суулары кёзюнгю алдайдыла. Тебердини заповеднигини къуллукъчулары, Къарачай шахар бла Домбай посёлокну администрациясыны болушчулугъу бла бу таурухлу джерни кирсиз этер ючюн мамматлыкъ ишле этдиле. Кёп адам келеди бизге, Зумрат, сау Россиядан, любой городундан. И келген адамла джаратып, келир джылда келирге излейле. Быйылгъа да кёп адам келирге излеп, договорла заключать этип, экскурсияла кёп адам келелле. Быйыл кёп адам болду кеси да. Келир джылгъа ма бу сезоннга хазырлана турабыз. Ма бусагъат уже ма бу ноябрьны аягъында къар джауарыкъ. И полностью туристлеге хазыр болуп къарарыкъбыз. Медикледен башлап, полностью ишчилерибизге, любой адам, бары да хазыр болуп къарарыкъбыз. Кёп ишле, этиллик затла кёпдюле, Аллах айтса, бары да акъыры этилликди. Келген къонакъланы мындан да разы этип иерикбиз, Аллах айтса. Бюгюнлюкде бу солуу джер Домбай джангы сезоннга тюберге хазырды. Келген туристлеге эшиклерин кенг джая, къонакъны сюйгенин билдире, бу таурухлу джер «Хош келигиз» дейди. Халкечлени Зумрат, Джигутанов Роберт, Домбайдан джангылыкъла. Ётген ыйыкъда Къарачай театрны актёрлары «Хамамны директору» деген спектакльлерин хазырлай тургъанларын кёргюзген эдик. Бу ыйыкъда аны премьерасы Чапай элни Джарыкълыкъ къаласында биринчи кере болду. Анда Джанкёзланы Медина да болгъанды. Пандемияны къыйынлыгъындан залда къараучула джокъ эди. Пьесаны алгъан кърал суратлау себепден сора. Бу бир актлы пьесаны 1974-чю джыл Эбзеланы Шахарбий джазгъанды. 87-чи джыл Россияны халкъ артисти Акъбайланы Азрет бла Къарачай-Черкес, Къабарты-Малкъар республикаланы халкъ артисти Гочияланы Руслан кенгертип, уллу этгендиле. Бу джолу пьесаны заманны излемине кёре бир аз тюрлендиргендиле. Режиссёр Орусланы Хамзат. Пьесада баш рольну, хамамны директорун, Къарачай-Черкес, Къабарты-Малкъар республиканы халкъ артисти, Къарачай театрны тамадасы Гочияланы Руслан ойнайды. «Хамамны директору» эки да аты, къараучула, уллуракъ адамла аны эслеринде болурла. Алай а бу Ол джери къалгъанды, хамамны ичинде болгъан затла. Муну биз башха тюрлю этгенбиз. Энди аны хапарын айтып айланмайым. Кеслеригиз кёрлюксюз кесигиз. Ол себепден биз муну Министерство культурабызгъа биз сдача деп аллай бир зат барды. Комиссиягъа биз муну кёргюзген этебиз. Кёргюзтюп, сора была бизге эркинлик берирге керекди, миллетге кёргюзтюгюз деп. Аллах айтып, бу ауруу да бошалып, Аллах айтып, шахарыбызда, кесибизни ара шахарыбызда бу спектакльни премьерасын этерикбиз, ол сагъатчыкъда миллет келип къарарыкъды деп акъылым алайды. Кюлкю халда салыннган пьесада белгили артистле, Эресейни махтаулу артисти Темрезланы Руслан, Къарачай-Черкес Республиканы махтаулу артистлери Дотдуланы Энвер, Къоркъмазланы Фатима, Ёзденланы Зураб, эмда Айбазланы Мусса, Чотчаланы Зульфия, Алийланы Фатима, дагъыда башхала ойнайдыла. Руслан, сен, Аллах айтса, баш ролланы бирин ойнай болурса, хаманда алайды. Кимни ойнайса бюгюн? Уа, энди бюгюн менде алай уллу роль тюлдю, но былай тап рольчукъду. Неме, полицейскийни ойнайма. Былай кесин тута, джюрюте билмеген. Ол андан-мындан немечикле да алып хурджунларына, оборотень. Ол къучукъла, оборотень дейле да, как, ну, аллайны. Ну, биз спектакль алгъын да салгъан эдик муну, но бусагъатда болгъанны башха тюрлю этип, бюгюннгю кюннге, бюгюнню юсюнден келишдирип, алай салгъанбыз. Аны премьерасы да, адам келирге болмагъанлыкъгъа, Аллах айтса, энди къысха заманны ичинде кёргюзтюрсюз. Кимни ойнайсыз сиз? Мен бу спектакльде Алдаукъланы Ариуджан Джуттакаевнаны ойнайма. Энди, хо, тёзген тёш ашайды деп, алайды, кёп кюрешдик, шукур Аллахха, бюгюн миллетге кёргюзюрча болгъанбыз. Энди миллет джаратыр деп, кюлкюлю, кёп джырла, кёп тепсеу барды. Миллет джаратырыкъды. Алай а эм баш магъанасы бу спектакльни улху берген, улху алгъан. Ол болмасын деп кёргюзебиз да, андан кеслерине оюм этип кетерле деп къараучула ышаныбыз. Мени ролюм Джыммакъды, мени ролюм. Мен хамамда Токъмаковични, кесим алай айтханма да, биринчи замым бла деп. Ол да башлагъанса биягъы сен деп, бир-бирибизге телленип алай этип турабыз мен. Ол не айтса, аны этеме мен. Узун сёзню къысхасы, мени ролюм алайды. Ролюгъузну джаратамысыз кесигиз? Къараучула джаратырча биз джаныбызны, къаныбызны аямай кюрешебиз. Ол бизни ишибизди. Бек джаратабыз ишибизни. Аны ючюн рольларыбызны да бек сюйюп ойнайбыз. Ролюнгю джаратып ойнамасанг, ол келген адам да сени ангыларыкъ тюлдю не этип айланнганынгы сахнада. Аны айтханым, хар адам сахнагъа чыкъса, ойнагъан ролюнгю джаратыргъа керексе. Безобразию! Эй, Кечим, неди бу сени этгенинг, э? Адам соргъан-оргъан джокъ, танки грязи не боятся деп, ат оюн этип, адам директорну кабинетине киремиди, алынгъан? Сен мени ким болгъанымы билемисе? Билмейме, билирге да сюймейме. Къара, къара мынга! Мен айтылып тургъан Европаны, Африканы къыдырып айланнган Ариуджанма. Не, эшитмегенмисе? Ариуджан эрши джан эсенг да эшитмегенме. Къара, къара мынга, эшитмегенди. Сахнада артистле джыргъа, тепсеуге, кюлкюге бёленип, сейир халгъа тюшюп, мен да 2 сагъатдан артыкъны турдум. Заман къарап къарагъынчы учуп кетди. Аллах айтып, бу джалгъан ауруу коронавирусну хорлай эсек, Къарачай театр «Хамамны директору» деген комедия халда джазылгъан пьесаны республиканы хар шахарында, элинде кёргюзтюрюкдюле. Аллах чамдан, оюндан, кюлкюден айырмасын. Джанкёзлени Медина, Бостанланы Али, Токъланы Рашид, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сизни уа рекламадан сора эски къарачай джырлагъа тынгыларгъа чакъырабыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик.